Ju ju bap lok, bei lok, ma lok, bon lok, te balok din olo tomaidu ekkan hoda share guribar. I think ikkunu somoy ecche se hodagan share guribatte. Siyan olode enekke. Bondukkoi manuj mare fele pare, hun guri pare, sej guri pare, dabi ragei pare, humki di pare, dor lagei pare. Kintu bondukkoi hono somossa somadan ani no pare, hojpana di no pare, bondhutto somporko no barai, ba manjoloi aluloi dululoi no eje. Ei adunik jugot, ei bigyan projukti jugot, technology jugot, gonotantrik jugot bondukko olode sotru. Siyanor example, udaharon judi mui ecche donge oi, PCJSS, Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir bottoman obosta. PCJSS ama Parbotto Chattogramor uggo oitihasik sabek biplobi, bottomane uggo rajnitik dol. Te PCJSS suru hoite ecche Bharottoi dirgho 60 bojoror kasakasi susomporko. Te sei susomporkogan tar sej oi gelogoi. Tar ekmatro karon olode ei je ekkan dol somporko je arelo PCJSS je Bharottoi. Bharot bolte gele Parbotto Chattogramor ei obhibhabogo dokke, bot gajo dokke, ba specially PCJSS hocche olode Bharot sorkare hina hoide bot gaj, asroydata. Goto 60 bojor dhurinei Bharote tare asroy diye jer. Hintu ei muhutte idu ene, ei somoyot ene sei bot gaccho sayagan PCJSS arelo. Siyen hendikke, tar karon olode PCJSS suru hoite bondukkoi shoktisali mone gore ebong suru hoite bondukkoloi somadan togei togei ejer. Te jug paltiyede, somoy paltiyede, aba paltiyede, sen PCJSS buji no pare ba ejo buji no parer. Tumi hobor po, goto 3 hoite 4 dino agedi PCJSS-or ekko larei guriyer bonduk bolar commander dhorat pojje Somaj Priyo Chakma. Te dirgho 60 bojore Bharot sorkare hono dolor kormi, hono dolor sodosso manuj no dhore. Ikko hitte dhorer? Tar mane olode ei PCJSS je Bharottoi je tar ekkan access age, siyen te puro dome are peleye, ar Bharote puro dome cut off guri diye tare, tar orthogan olode. Te suno jiyede Tripura prai ikko sonno obosta tar. Indi undi police-e togadon. Tar pore dore hina hoide ei bekkun ogule par oyon doi. Dejkulo indi par oyon doi. Tar pore indi Panchuri border, aro hina hoide undi Naresuri, Migini indi Naresuri thum sindi agon doi. Te indi ecche 3-4 din dhurinei hina hoide Somaj Priyo Chakmare police custody rageyon. Te jera mera gotton. Te hoito ena bade do no ragebak, bekkani do janibak, bijer guribak, nari buri bek ugule nigilebak. Te sutorang tarar ei muhutte puro Bharottan olode hina hoide humki. Te tara do ekkunu prai ses Bharottoi. Te ekkunu obosta hi obo? He, dejot gele, dejot judi ohule par olegoi, halloi juddo guribakkoi? Serbo paccho birodhi dol agon. Bandorbanodi agon hina hoide Kuki Chin KNF. Tar pore Rangamatte Hagarasuri district agot agon hina hoide UPDF, JSS, MM Larma dol, UPDF Ganatantrik. Are halloi hoibo dol loi juddo guribo de PCJSS e? He, halloi hoibo dol loi hudukko group oi de juddo gurinei bajibo de? Hoidin ba tigibo de? Te iyen olode ajol hoda. Sutorang amattun ei adunik jugot bondukko loi, ei je bahubole, hi nang hoide, nijore shoktimatta bhabana, ei humki dhamki loi hi nang hoide manjore dabei ragana, iyeni ajkal jugot na saje, na iyeni loi ham oi. Sutorang amattun ei poribortonshil rajniti dhorana dorkar, poribortonshil hi nang hoide policy grohon gorana dorkar bili mui mone gorong. Iyen mor bektigoto obhimot. Ju ju bekkunore arokbar, gom thakko.